Salam sati sejiwa ngagai raban bumi kenyalang. Saya tu begulai aku Emmanuel Ruben ba dalam segmen Lansak Berita Iban edisi 9 Ogos. Raban Pemansik enggau Ketuai Raban Bansa Peranak Bumi Putra di Tesau begempung enggau Institut Pelajar Tinggi Menua enggau Menua Luar serta Gerempung ke bekaul ngetan ke serta ngangkat ke pejako asal serta main asal ngambil ke ulih dititih ke nembiak rebak baru. Kepala Menteri Dato' Amar Abang Zohari Tun Abang Haji Openg madahka pejako asal bak menua tu ukai semina ulih lenyau ketegal pameran bak pejako bahasa Malaysia enggau bahasa Inggeris tang mega ulih lenyau ketegal pejako serta main asal menua luar baka The Korean Wave. Berebak enggau nya ia begak madahka ia percaya Unimas enggau fakulti ke baru ditumbuh ke pejako enggau penyambung ulih nerenak inisiatif kritikal. Ia maksud ke jakutnya rembau berjakut ba aum antarabangsa kedua pengajian bahasa 2017 di Kuching. Gerempung duit wang turu nadai ngembuan pelin dekat nyual 49% saham ngagai pengawal pengatur Jalai Besai. Pelas Malaysia berhatinya di pemerana puku dalam serikatnya ti ulih mai penguntung lebih mana bagi duit pincin. Pihak megak pihak sidak madah nadai boleh orang ke kemana dekat megai pengawal ikuti. Ketua Pemusat Eksekutif KWSP Datuk Syahril Ridza Ridzuan madahka dana enggau UEM Group Berhad ti megai lalu 51% saham dalam plus udah meranak puku besar ke pengawal ngerembai ke penyambung sidak lebih lagi bak kandang menua Kelang Valley. Yang maksud ke jakutnya ngagai raban pemberita pengudah pengerami nyan sepekat pengawal berkunsi enggau palan latihan antarabangsa gerempung buruh antarabangsa bak Kajang. Berita kebaru hari Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri Sarawak madah ke bisik sitik kes baru bekaul dengan nembiak miet lelaki ti umur 7 tahunnya di Mansa hari Kampung Kuala Gedong Pelilih Menua Semarahan. Berduduk ngau perkaranya penyampau kes rabies ti bekaul ngau mensia bak Sarawak naka 8 Ogos 2017 penyampau 6 kes ti diangkun ke nengah peresa hari makmal. Sebenarnya tu nembiaknya udah kalak nerima tucuk vaksin anti-rabies bak Hospital Serian Maya 21 Julai 2017, 24 Julai 2017 enggau 28 Julai 2017 enggau tucuk ke penudi dipelebak ke Maya 4 Ogos 2017 tu kemarin. Tajak pan pihak Maya 1 Ogos 2017 nembiaknya bisik tabin batuk serta mutah lalu dipasuk ke ngagai Hospital Serian. Berita kemudinya tadi ngujung ke berita lansak berita Iban kita sehari tu. Aku Emmanuel Ruben madah ke diri mupuk dulu ngau ngarap ke kita seruran begulai ngau kami ali tvsarawak.com anytime anywhere.